Yoo, Queen of Nzemaland. Bɛazɛlɛ me mediema mɔɔ ɛlɛtie me la kɛ bɛtag Nzema amanhene nson ne bɛmaa me. Amanhene nson nee arelemgbunli asɛɛ 100 ne, bɛtag bɛ bɛmaa me. Nzema yɛlɛ amanhene ngoko ngoko nson. Yɛlɛ arelemgbunli asɛɛ 100 wɔ Nzema azɛlɛ ne azo. Bɛnlea yɛ azudenle mɔɔ gua, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛkɔ ɛbo nwo a, bɛ belemgbunli ne o, ɔ ngome kyein. Agyemang-Badu, nea kɛ yezi ɔ gyakɛ aze. Ɛhye ati galamsey ɛhye mɔɔ bɛlɛyɛ la, ye sua ne azo. Ɛsulo bɔbɔ na wɔahɔ sua ne azo wɔayɛ galamsey. Noko Nzema yɛlɛ amanhene ngoko nson. Arelemgbunli mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la ɛlɛkɔ 100. Ɛnɛ nea Nzema azudenle, ɔ muala kɔti nzɛkye. Na amanhene nson ye ɛka nee arelemgbunli ɛka bɛgua Nzema azɛlɛ ne azo a, sɛbe o tafrakyɛ, nzɔne gyima yɛɛ bɛyɛ bɛboa Nzema ne a? Nzɔne ɛbɛla yɛɛ bɛlɛbɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo a? Yɛ nenya Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ lumua rahonle liele Nzema ne dole ye kenle maanle yɛ muala kɔti. Sua ko biala noko mediemedie kpanyinli wɔ zo. Ɛhye ati yɛɛ bɛse bɛle amanhene bɛgua Nzema nehane a. Ɛhye ati yɛɛ bɛse bɛle arelemgbunli bɛgua nehane a. Na sɛ bɛle amanhene nee arelemgbunli bɛde Nzema azɛlɛ ne azo, na Nzema azɛlɛ amuala kɔti ɛlɛsɛkye, Nzema azule amuala kɔti ɛlɛsɛkye na bɛde ɛkɛ ne a, ɛnee nzɔne ɛbɛla yɛɛ bɛbɔ bɛmaa Nzema maanle ne a? Nzɔne gyima yɛɛ bɛdie bɛdi wɔ Nzema azɛlɛ ne azo, Nzema amanhene nee Nzema arelemgbunli? Bɛ gɔnwo mɔɔ dwazo bɛlɛko bɛtia galamsey la, bɛde ɛkɛ ne. Ɔnam mɔɔ ezukoa ngyikyi bie mɔɔ bɛva bɛwula bɛ sa bo la ati, bɛngola bɛ nloa abuke na bɛaha nwolɛ edwɛkɛ. Nea amanzule ne, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɔkile kɛ Nzema muala ne o, amanhene nee arelemgbunli mɔ muala, nzɔne ɛbɛla yɛɛ bɛgua nehane bɛlɛbɔ a? Bɛngola bɛndendɛ ɔ. Bɛmaa galamsey ne mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema nehane la azo mpɛ ɔ. Ɔkile bɛdwenle bɛ ko, na bɛndwenle Nzema maanle ne anwo. Sunkɛde mɔɔ galamsey ɛka startele la, zɛhae amanhene nson ne bɛ muala kɔti bɛwɔ ɛkɛ bɛha bɛ nloa bɛdo nu a. Zɔhane arelemgbunli noko ha bɛ nloa do nu a. Awie mɔɔ yɛdele ye ɔ ne kɛ ɔradendɛle ɔvale galamsey ne nee petroleum hub mɔɔ bɛlɛba bɛayɛ la anwo la a le Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa. Ɔsiane ti a kɛ yemɔ yɛɛ ɔze ye kɛ Nzema azɛlɛ ne, ɔnlenyia yeapelele honle liele dole ye kenle a. Ɛhye ati, ɔda yɛɛ yeaha nwolɛ edwɛkɛ a. Na bɛde ɛkɛ ne mɔɔ nrenyia ne dwazo yeha edwɛkɛ, bɛda noko o. Sɛ bɛdwazo bɛda noko bɛsu nwan na bɛka bɛmaa menli ne mɔɔ bɛyɛ galamsey la te kɛ Nzema azɛlɛ ne azo yɛngulo galamsey, nzɔne debie ɔbayɛ a? Nzema arelemgbunli nee amanhene mɔ, bɛtag bɛ bɛmaa me. Bɛtag Nzema amanhene nee arelemgbunli mɔ bɛmaa me. Na menwu ɛbɛla mɔɔ bɛlɛbɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo a. Ɛleka mɔɔ eziele wolosen gyasenle Atibilikusu. Bɛ deɛ ne, ezukoa mɔɔ bɛlɛ gua bɛ kodoku na manzonle. Sonla ko duma nu ti, mɔɔ le Tumivolɛ Awulae Kaku Aka la ati, aleɛ dwa bɛ nna na aleɛ kye a bɛala. Bɛlua nuhua yɛɛ court yɛɛ bɛlɛlua. Yɛɛ bɛlɛ nrenyia ne bɛlɛlua adokule biala mɔɔ ɔdi kɛ nrenyia ne fa nuhua la, ɛnee bɛlɛ bɛlua. Na bɛbayɛ dedee nwozi agaw. Anomanzi, sɛ bɛngulo bɛbɔ bɛ nwo anyangba la. Anomanzi, sɛ bɛngulo bɛbɔ bɛ nwo anyangba. Bɛ adwenle ne a le kɛ bɛkɔ bɛadodua blab. Na bɛmɔ bɛali kpanyinli wɔ House of Chief. Na maa Tumivolɛ anva ɔ gyakɛ yeanzie ɛkɛ. Na mekɛ meahile bɛ amaa bɛade o. Mekɛ mɔɔ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ lumua la, bie ali ahendeɛ ne la, ɛnee House ɛka, ɛnee ɔwɔ ni ɛka? Sɛ yeka yɛɛ bɛdwenle nwo a, ɛnee bɛzu ebide. Sɛ yeka yɛɛ bɛdwenle nwo a, ɛnee bɛzu ebide. Me nye bolo kpalɛ, ɛhye ati a na mewula kɔkɔ la. Yɛka Nzema ne anwo bie. Ka Nzema ne anwo bie, na ɛle Nzemanli. Yɛka Nzema ne anwo bie. Yɛka Nzema ne anwo bie. Bɛgua Nzema nehane manzonle, ku ye maa me, sɛkye ye maa me. Yeka yɛɛ le Nzema agyapadeɛ mɔɔ ɔlɛ ɔlua. Yeka yɛɛ le Nzema agyapadeɛ mɔɔ ɔlɛ ɔlua. Nrenyia kɛ ɛvɛlɛ mɔɔ ɔlɛfɛ kɛ Nzema ne bava ɛdanlɛ kpalɛ aheda la, ɛnee bɛlɛ bɛlɛlua court. Bɛ nyunlu agua aze, Atibilikusu. Ɛ nyunlu agua aze. Ɔyɛ me kɛ ɛse ɛdawɔ Atibilikusu wɔ deɛ mɔɔ ɛnɛ Nzemanli, na ɔmɔ Bolɔfo, ɛmɔ ka Nzema ne anwo. Noko akee ɛnea, ɛnee Wolosen gyasenle yɛɛ bɛkɔ bɛba ɔ. Ɔ nee mɔɔ Ɛfɛlɛ pɛ, anee wɔwɔ kɔme anzi anee bɛlua nuhua, bɛlualua court. Bɛkulo kɛ bɛsisi tumivolɛ adenle. Na bɛle adalɛ. Bɛyɛ dedee ɔnwu kɛ bɛanyia mgbanyinli la. Anrɛɛ bɛdwenle. Nea Nzema ɛzɛkyelɛ mɔɔ ɔsɛkye, Nzema azɛlɛ ɛzɛkyelɛ mɔɔ ɔlɛsɛkye, Nzema azudene ɛzɛkyelɛ mɔɔ ɔlɛsɛkye, bɛde ɛkɛ ne. Galamsey ɛlɛme Nzema bɔkɔɔ zɛ. Bɛngola bɛmmuke bɛ nloa bɛnga nwolɛ edwɛkɛ. Queen of Nzemaland, me deɛ mebaha ɔde meahile bɛ. Meamaa bɛanyianra bɛ nwo zo. Nzema ne ɛha bɛ gua la, mmu bɛla mɔɔ bɛlɛbɔ bɛaboa Nzema maanle ne a. Na sonla ko biala mɔɔ ye kpanyinli kɛvɛ kɛpele kɛlie debie la, ɔlɛsɛkye ɔ nwo. Ɛhye ati yɛɛ yɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la ɛkpɛ gua. Mɔti mɔɔ bɛlɛyɛ la, ɔ nwo ɔdwu ɛleka biala. Ati Blekusu, metɛka wɔ edwɛkɛ la, mesɔ nyane, mesɔ nyane, nɔnwo ɛnɛ meha wɔ edwɛkɛ. Gyakyi mɔɔ ɛlɛyɛ la, nɔnwo ɔboa wɔ. Ɔyɛ me kɛ Ati Blekusu, ɛle nvavile, tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la le nvavile, na anrɛɛ ɔnni kɛ ɔba ye zɔ. Na anrɛɛ ɔnni kɛ ɔba ye zɔ. Na bɛaha kɛ, sɛ ɔdaye tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, sɛ ɔbayɛ amanhene deɛ bɛalie bɛado nu a. Na bɛdabɛ muala nso bɛze tetesɛm mɔ. Ati Blekusu, Rosin Jackson nee Anogye nee menli mɔɔ bɛ nee bɛ di atoavolɛ la, bɛze tetesɛm. Bɛze tetesɛm. Sɛ bɛmɔ yɛɛ bɛnwu ye kɛ ɔnle king wɔ Nzema ne azo a, yɛmɔ mɔɔ ha la, yɛdeɛ yɛnwu ye kɛ ɔle king of Nzemaland. Mɔti sɛ bɛse, sɛ yeanyɛ amanhene deɛ a, anee bɛlie ngalie bɛngɔdo nu, anee bɛhɔ. Na tumivolɛ Awulae Kaku Aka, ɔtɛkyia menli mɔɔ bɛle mamɔfo, mazonle menli zɛ la, ɔtɛkyia bɛ nwo. Queen of Nzemaland, mebaha meahile bɛ. Nzɔne ati yɛɛ bɛde Nzema ne ɛha, nea Nzema mgbavolɛ nee Nzema mbɛlɛra amaneɛ mɔɔ bɛlɛnwu ye, bɛnnyia gyima bɛnyɛ, gyima ɛvinde yɛ azɛlɛ zo. Mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛnnyia bie ɛnyɛ. Bɛlua ɛkɛ ne. Ezukoa bɛnyia mɔɔ anrɛɛ bɛbanwu nwolɛ bɛbaha kɛ yɛva yɛbuke gyima bie yɛmaa yɛ sua ne. Na mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛnnyia bie ɛyɛ la, kyɛkyɛ, bɛdeɛ mazonle yɛɛ bɛfa bɛtwe a. Ɔboalɛ boni? Rosin Jackson, okay, Ghana Gas board mɔɔ ɔdeɛ la zo la, ezukoa mɔɔ ɛnyia la, mɔɔ ɛze fa yɛ la, yemɔ a le mazonle ɔ. Debie biala mɔɔ ɛlɛyɛ wɔ azɛlɛ ɛke azo la, ɔlɛ ye awieleɛ. Sɛ mɔɔ ɔlɛbɔ bo wɔ ɛkɛ ne a, zɔhane awieleɛ wɔ ɛkɛ a, Rosin. Ɛdawɔ sonla mumua ko, ɛnwu duma mɔɔ ɛdawɔ mumua ne ɛfa ɔdo nwo a. Ɛnwu duma mɔɔ ɛfa ɔdo nwo, wɔye nvavile, ɛlɛka nu duma ɔva ɔdo nwo zo. Bɛye duma bɛvi nwo. Noko ɛse wɔ mɔɔ yemɔ ala yɛɛ ɛfa wɔayɛ nzo wɔado nwo ɔva wɔayɛ wɔ debie biala. Wɔmema nwo zo kɛ kontonwo ɛse ɛle amanhene yɛɛ ɛlua ɛkɛ ne. Yɛɛ wɔ deɛ ɛndwenle Nzema maanle ne a. Na Ghana Gas ne, mɔɔ ɛla zo, mɔti amaa ɛnyia ezukoa ɛfa ɛtwe mazonle la, ye mekɛ badwu. Queen of Nzemaland, ye mekɛ badwu, Rosin, mɔɔ ɛ nee Ati Blekusu bɛ mu nwiɔ, mɔɔ bɛlɛlua nu ɛyɛ court, yɛɛ bɛse ɛke, bɛpe ɛke, bɛtu ɛke, amaa tumivolɛ anwo ahyele ye la. Mɔɔ bɛlɛyɛ la, ɔ nwo ɔdwu ɛleka biala. Mɔɔ bɛlɛyɛ la, bɛnwu ye kɛ ɔ nwo ɔdwu ɛleka biala. Ewiade ɛka mɔɔ yɛwɔ nu, mɔɔ lɛ adwenle kpalɛ, Nyamenle yila ye. Ɛleka biala mɔɔ ɛlɛlua la, Nyamenle ɔye ye ɔfi nu a. Tumivolɛ, Nzema ne, ɔdaye ɔlɛ ye a. Nzema ne amanle ne, yemɔ a le tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la. Bɛgua Nzema ne ɛha bɛse bɛle amanhene, bɛle alemgbunli, sɛbe o tafrakyɛ, alemgbunli mɔ, nrɛlɛbɛvolɛma wɔ nu a. Amanhene mɔ, nrɛlɛbɛvolɛma wɔ nu a. Na menli le kɛ Rosin Jackson nee Anogye nee Ati Blekusu, menwu ɛbɛla mɔɔ bɛlɛbɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo a. Abolɛ wu a bɛdi ye agya yɛɛ bɛgua ne ɛha ne a. Nea galamsey mɔɔ ɔlɛkɔ zo, alemgbunli biala ɛlɛdwazo yeaho yeatia Nzema anwo kyɛ bɛde ɛkɛ ne yɛɛ bɛlɛnea. Ɔnam ezukoa ngyikyi mɔɔ bu nzo kɛfa wula bɛ sa abolɛ ati, bɛyɛ koonwu bɛngola bɛnga yɛɛ bɛde ɛkɛ ne a. Bɛnlea Dɔmaa Ayinkro azule mɔɔ la, bɛnlea ɔ nye, ɔ nye kɛnlɛma. Yekɛ bɛka kɛ belemgbunli mɔɔ wɔ sua zo na ɔze nrɛlɛbɛ na ɔdwenle sua nwo la, na tɛ Nzema alemgbunli bie mɔ nee amanhene bie mɔ mɔɔ bɛgua ɛkɛ mɔɔ bɛnyia bie bɛdi a, anee bɛko yi, bɛndwenle Nzema ne anwo la. Mɔɔ ɛra noko mɔɔ bie abo, ɔsiane ti a le kɛ bɛse mɔɔ lɛ ye debie la, ɔlɛsɛkye ɔ nwo. Mɔɔ kpɔ ye gua yeabo yeamaa Nzema ava ɛdanlɛ kpalɛ dala. Yɛɛ bɛlɛ bɛlɛlua. Bɛ nyunlu ɛgua aze. Bɛ nyunlu ɛgua aze. Anee bɛdwenle kɛ House of Chief ne, bɛto nu dedede yeahɔ awieleɛ. Amaa tumivolɛ angola yɛ nzɔne yeangɔ ɛkɛ. Sɛ bɛnwu ye. Ezukoa ka bie, na ɔdwu ɛleka bie ezukoa nga bie o. Nɔhalɛ wɔ ɛkɛ la, ɔdaye noko ɔle ayile. Bɛnwu tete edwɛkɛ mɔɔ kpa nwo la. Tete edwɛkɛ biala ɛnle ɛkɛ ne mɔɔ ɔminli a. Bɛminli Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la ebia ne abo zo, bɛpɛ nu a. Na bɛdabɛ muala bɛvi nieka. Bɛdabɛ muala ne o, asoo bɛze tete edwɛkɛ. Ɔbɔ yɛ amanhene deɛ bɛali yɛadu nu a. Na ɔse ɔka kɛ ɔle King of Nzemaland a, yɛnrɛli yɛnrɛdu nu a. Na bɛdabɛ menli nsa bɛlua kɛ bɛle nwane mɔ? Bɛle nwane mɔ? Arane muala mɔɔ le arane la, ɔze kɛ Nzema tete edwɛkɛ wɔ ɛkɛ ne. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ lumua la, ɔda hɔ a pele ɔlie Nzema ne a. Mɔti sɛ ɛnɛ ɔnle ɛkɛ na yɛanle ɛra a, yɛanle debie ne ɔyɛ boɛ. Bɛmɔ bɛ deɛ bɛle nzɔne, ati bulukusu, wɔmɔ le nzɔne? Wɔmɔ muala ne yɛ veɛlɛ ne abo, muala nwo wɔ gua nu a. Egya zɛ yɛɛ ɔ deɛ le vavile, yɛɛ ɔ deɛ yɛ zɛhae, yɛ zɛhae, yɛ zɛhae. Na sɛ wɔmɔ muala ne yɛ muala le vavile ɛlɛko wɔatie a, ɛnee menli mɔɔ bɛdo wɔ la, bɛ deɛ boni a bɛyɛ, ati bulukusu? Queen of Nzemaland. Metɛkanle wɔ edwɛkɛ, na mehola menwu ye kɛ ɛdo ati bulukusu. Ɛboka awolɛse gyase anwo. Yɛɛ bɛlɛko bɛatia Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Ɛlɛka kɛ, mekɛ mɔɔ bɛpɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka ebia ne anu la, ɛnee ɛdo ati bulukusu ɔdu adenle. Na bɛse yɛ kɛ yɛtɛtele bie la. Yɛ kɛ fɛ bɛbɛlɛ ngakula o. Bɛlumua bɛplanle bɛwie ansa na ɛmɛ nwo zo papa mɔɔ wɔadu adenle. Ɔ muala kɔti yɛze. Na Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nwiɔ la, yɛɛ bɛ sa hanle ye a. Na mɔɔ tɔ zo nsa la, ye kɛla ne ɔla Nyamenle asa kunlu. Awie biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ ɔbahola yeayɛ nzɔne yeava debie biala yeaha ye a, yɛka yɛahile bɛ a. Sɛ bɛnze a, Queen of Nzemaland. Bɛgua Nzema ne a, ninyɛne mgbanyima ngome ala bɛyɛ a. Bɛndwenle Nzema muala ne bɔbɔ mɔɔ bɛde zo la yɛ anyunluhɔlɛ. Bɛndwenle Nzema mgbavolɛ nee Nzema mbɛlɛra bɛ nwo. Anrɛɛ kɛmɔ bɛluale ezukoa kɛmɔ bɛlɛdie bɛagua bɛ kodoku. Ɛdawɔ ati bulukusu, ɔyɛ me kɛ bɛse ye yɛato aleɛ wɔ Ghana Gas ne anu tɔne a. Ezukoa wula kɛmɔ bɛlɛdie la, nzɔne debie bɛyɛ bɛmaa Nzema ne kɛ Ghana Gas mɔɔ bɛabuke la, nvasoɛ mɔɔ yɛde yɛnyia la, yɛvi yɛdi sua zɛ, anaa yɛvi yɛbuke gyima zɛ, yɛvi yɛ duma yɛdo zo la. Ɔkɛ bɛ deɛ manzonle ezukoa yɛɛ bɛlɛkpondɛ a. Queen of Nzemaland, mebava meazie ɛke. Bɛdo bɛ nye bɛnlea azule mɔɔ la ɛkɛ la. Nwɔhye, nwɔhye, nwɔhye. Na to nye, na eza nea amanzule mɔɔ la ɛkɛ la. Ɛbaha kɛ Nzema kpanyinli biala ɛnle ɛkɛ. Duzu ati bɛbɔ abolɛ zɔhane a? Ɛnea galamsey kɛ mɔɔ bɛlɛtu wɔ Ghana ne a bɛazɛkye ye la. Arelemgbunli dɔɔnwo ne adwazo bɛlɛko bɛatia. Nzema deɛ bɛla. Amanhene la, arelemgbunli la. Ɔnam ekyi bie mɔɔ bɛva bɛwula bɛ sa nu la ati. Bɛngola bɛmmu kɛ bɛ nloa bɛnzo bɛndendɛ. Ɛka le part 1, part 2 ba, Queen of Nzemaland. Mebava meazie ɛke. Ɛdawɔ biala mɔɔ banyia video ɛke a, send maa ɔ dedee ɔdwu ati bulukusu nee wrɔsɛn ne ha. Na bɛnwu ye kɛ mɔɔ bɛlɛyɛ la ɔnrɛboa bɛ. Ɔnrɛboa amanhene ne mɔɔ bɛse bɛle amanhene, mɔɔ ɔdaye wrɔsɛn gyaso ɔnwu duma ko mɔɔ fa yeado ɔ nwo la. Bɛbɔ amanhene ɛbɛla. Ɛle belemgbunli na ɛwɔ sua ne azo na ɛlɛtɔne azɛlɛ, ɛdawɔ amanhene, ɛlɛ tumi kɛ ɛbɛyɛ nzo ɛbaha. Ɛle belemgbunli na ɛlɛfa azɛlɛ wɔamaa bɛayɛ galamsey. Wɔ gyima mɔɔ ɔdi kɛ ɛdi la, yemɔ a le kɛ ɛbaha nwolɛ edwɛkɛ amaa zɔhane deɛ ne azo apɛ. Na ɛmmatɛnla ɛkɛ ne bɛfa ezukoa bɛtwe manzonle mɔɔ nvasoɛ biala ɛnle zo. Na bɛboa Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, na Nzema noko ɛyɛ kɛlabanle a. Na mɔɔ bɛlɛyɛ la, ɔnrɛboa bɛ wɔ ɛleka biala. Mebava meazie ɛke, kenle fofolɛ, eza yɛbadoa zolɛ. Ɛdawɔ biala mɔɔ banyia video ɛke a, send maa ɛ gɔnwo, maa ɛ gɔnwo ɛsend maa ɔ gɔnwo. Bɛsend bɛ mɔɔ ɔdwu ati bulukusu nee wrɔsɛn gyase ne ha. Na bɛbayɛ nyilalɛ. Meda sonla ko biala ase. Mehela bɛ kenle fofolɛ, eza yɛbadoa zo.